Yn ystod y blynyddoedd diweddar, mae cynnydd sylweddol yn ymwybyddiaeth AMR, antimicrobial resistant, sef yr ymwrthedd i gyffuriau gwrth-feicrobaidd megis gwrth-iotig, sy'n creu trafferthion pellgyrhaeddol a phroblemau dirfawr. Mae ymwrthedd yn broses hollol naturiol, ond mae wedi cynyddu a dod yn broblem oherwydd ein defnydd ni o gyffuriau gwrth-feicrobaidd. Wrth drafod AMR, mae'n ofynnol i ni hefyd ystyried AMU, sef antimicrobial usage, sef faint o gyffuriau da ni'n ddefnyddio boed ar fferm neu mewn iard cadw ceffylau. Felly, yn ogystal â faint o gyffuriau gwrth-feicrobaidd a ddefnyddir, mae angen gwybod pa fath o gyffuriau a ddefnyddir ac i drin pa gyflyrau. Ers 2016, datblygwyd cydsyniad cynhwysol i ymateb i sefyllfa AMR, sef un iechyd. Ble mae pawb sy'n trafod cyffuriau gwrth-feicrobaidd, boed hynny yn y byd feddygol neu filfeddygol, yn gweithio gydag anifeiliaid sy'n cynhyrchu bwyd, anifeiliaid anwes, neu'r byd ceffylau i gyd yn ymgyrraedd tuag at yr un nod i ymateb yn gadarnhaol i sefyllfa heriol yr AMR, gan wylio yn ofalus ein AMU ar un llaw, tra'r llaw arall yn ceisio diogelu effeithiolrwydd y cyffuriau yma fel ein bod yn gallu ei defnyddio'n llwyddiannus yn y dyfodol. Bod ystod eang o weithgareddau'n bodoli ym myd y ceffylau, o geffyl wedi ymddeol ac yn anifal anwes, i geffylau sy'n cael eu marchogaeth yn achlysurol, i geffylau sy'n cystadlu'n gyson yn wythnosol neu'n cael eu harddangos mewn sioeau. Yr un yw'r angen i reoli ein AMU, a hynny drwy baratoi'n rhagweithiol gyda'r anifeiliaid o dan ein gofal a sicrhau iechyd o radd blaenaf. Mae archwiliad dyddiol yn digwydd yn yr is-ymwybod tra'n bwydo'r ceffylau, ac mae unrhyw beth allan o'r cyffredin yn tynnu sylw. Yn ogystal, mae sicrhau iechyd y carn yn bwysig gan ei trin y rheolaidd, archwilio'r dannedd fel nad oes problem yn codi, asesu niferoedd y llyngyr yn y perfedd a sicrhau bod y cyffuriau gwrth-cynghyrol yn gweithio'n effeithiol. Mae hyn i gyd yn arwain tuag at iechyd o radd blaenaf. Mae brechu rhag ar iechyd penodol a chael canran uchel o'r boblogaeth i brechu yn yr un modd yn greiddiol i leihau yr AMU. Mae hyn yn sicr yn wir ym myd y ceffylau, ble mae ceffylau yn ymgynnull o bob rhan o'r wlad yn wythnosol, ac wrth gymysgu mae'n hawdd iawn i unrhyw afiechyd heintus neu deunydd di-symwth. Gan ystyried hyn, mae'n ddoeth cael man i ymneilltuo ceffylau os oes unrhyw bryder ei bod yn anhwylus. Mae'r cyfnod cwarantîn yma yn rhoi cyfle i ymchwilio a phrofi am wahanol gyflyrau gan leihau y risg o ymledu unrhyw glwy i weddill y ceffylau. Pan yn prynu ceffyl, mae modd defnyddio'r ardal ymneilltuo yma yn ogystal a chael archwiliad penodol gan milfeddyg cyn i'r ceffyl gyrraedd yr iard, a mae hyn hefyd yn lleihau'r siawns o ymlediad o unrhyw glwy. Os yw ein hymateb cynhwysol cadarn i her yr AMR yn mynd i lwyddo, mae'n dibynnu ar gyfathrebu llwyddiannus. Nid yn unig y cyfathrebu rhwng y milfeddyg a pherchenog y ceffyl, ond bod cyfathrebu ystyrlon yn bodoli yn y byd ceffylau, a bod dealltwriaeth o'r camau angenrheidiol mwyn ymateb i her yr AMR yn dod yn ddealladwy i bawb. I hwyluso'r broses cyfathrebu yma, mae arwain DGC yn noddi clinigau iechyd ceffylau hyd at 250 o bunnoedd. Yn ogystal â thrafod cynnal iechyd o radd blaenaf, mae modd ymchwilio achosion penodol mwyn gweld os oes angen cyffur gwrth-iotig a pha gyffur sy'n fwyaf effeithiol i'w ddefnyddio. Bydd camau bychain rheolaidd yma yn egino'n gamau breision i leihau'r cynnydd pellach yn ymwrthiant gwrth-feicrobaidd ac yn diogelu ein cyffuriau at ddefnydd effeithiol i'r dyfodol.